Cyfri ar y fferm. 1. Un ceiliog dandi do. Edrychwch arno fo. 2. 2 gyd efaid iachus yn siglo eu cynffonau'n hapus. 3. 3 cheffil llwyd a di. Dyma nhw'n gweryru. 4. 4 cwningen fach yn yr awyr iach. 5. 5 gafr hapus. O, am reid i'r eidus. 6. 6 hwyaden hardd sydd yn yr ardd. 7. 7 mochyn bychan. Gwrandwch arnyn nhw'n rhochian. 8. 8 buwch wen a dy. Cyfrwch gyda ni. 9. 9 dafad o annog yn prancio'n llon a bywiog. 10. 10 iar yn ysgwyd eu plu, gan ddweud hwyl fawr o'r fferm i chi. I'r pentre lliwgar ger y môr ewn ni nesa. Cei bach.